agus tha mi an dòchas gu bheil sibhse cuideachd. Tha latha uabhasach grod againn an seo ann an Tolastadh a' Chaolais. Ciamar a tha an tìde mar a tha sibhse? A bheil uisge ann? No a bheil a' ghrian a-muigh sa bhonn? Feumaidh sibh a bhith ag... Uill, madainn mhath mar a thuirt mi, agus tapadh leibh airson a thighinn a-steach còmhla rium. Is mise Shona, agus tha sinne a' dol a dhèanamh seisean Bookbug còmhla ris am fear beag snog a tha seo. Nis, 's e an caraid beag agamsa a tha seo, agus tha mi an dòchas gu bheil caraidean beag agaibhse cuideachd. Seo Bookbug fhèin, agus bidh Bookbug gam chuideachadh le bhith a' seinn agus ag innse sgeulachd agus a' dèanamh beagan leumadaich cuideachd. Bheil sibh airson beagan leumadaich is seinn a dhèanamh, a bheil? An-diugh, tha sinn gu bhith a' dèanamh òrain agus sgeulachdan mu dheidhinn na mara. Nis, ciamar a tha sinn a' dol a thòiseachadh? Ma bha sibh ann an seo air Diluain, bidh fios agaibhse dè mar a bhios Bookbug a' tòiseachadh, ach mas e seo a' chiad turas agaibh air Bookbug, seallaidh mise dhuibh dè nì sibh. Bidh sinn a' tòiseachadh mar seo, suidh sìos le ur casan ann am basgaid mar a tha mise air an làr. Bidh sinn a' dol mar seo, agus bidh sinn a' seinn còmhla. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Math dha-rìribh. Nis, an robh a h-uile duine a' seinn còmhla rium? Mamaidh, an robh a h-uile duine a' seinn? Nì sinn sin aon uair eile. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Math dha-rìribh, tha mi a' cluinntinn gu bheil guthan a h-uile duine ann an deagh thonn an-diugh. Tha e math dha-rìribh sin a chluinntinn, oir bidh tòrr mòr seinn againn an-diugh. Agus tha mi a' faicinn gu bheil a' chiad fheadhainn air madainn mhath a chur thugainn, madainn mhath Ivy, agus cuideachd madainn mhath dha Ellie agus Rory ann an Calanais. Tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math sona an-diugh. Nise, airson an ath òran a tha sinn a' dol a dhèanamh, mas e Mamaidh no Dadaidh a th' annad, agus ma tha am baby agaibh beag bìodach, faodaidh sibh beagan taic a thoirt dhaibh agus an cleachdadh airson an fhear seo, ach ma tha thu beagan nas sine, ma tha thu 3, no 4, no 5, faodaidh sibhse a dhèanamh nar aonar, oir 's e balaich agus clann-nighean mhòr a th' annaibhse. Tha sinn a' dol a sheinn mu dheidhinn dè nì sinn leis a' bhèibidh greannach. A bheil duine sam bith greannach an-diugh? No a bheil a h-uile duine gu math toilichte? A bheil sibh cho toilichte 's a tha mi fhìn 's Bookbug? Aire mhòr air an aodainn fad an latha, a h-uile latha. Tha mi an dòchas gu bheil, ach airson an òrain seo, bidh sinn a' seinn mu dheidhinn a' bhèibidh greannach. Dè nì sinn leis a' bhèibidh greannach, dè nì sinn leis a' bhèibidh greannach, dè nì sinn leis a' bhèibidh greannach, tràth sa mhadainn. Is ma tha baby mòr agaibh, suas, suas, suas dhan adhar, suas, suas, suas dhan adhar, suas, suas, suas dhan adhar, tràth sa mhadainn. 'S urrainn dha a h-uile duine seo a dhèanamh. Buail, buail, buail do bhoisean, buail, buail, buail do bhoisean, buail, buail, buail do bhoisean, tràth sa mhadainn. Agus dè eile nì sinn? Ma tha baby beag agaibh, cùm mar seo, agus jiggle, jiggle, jiggle do mhionach, jiggle, jiggle, jiggle do mhionach, jiggle, jiggle, jiggle do mhionach, tràth sa mhadainn. Math dha-rìribh, nì sinn sin a-rithist. Halò, Lachlann agus Calum Murdo, tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math an-diugh cuideachd. Halò, Cha leomh leam fhìn 's fo Bookbug. Nì sinn sin a-rithist. Dè nì sinn leis a' bhèibidh greannach? Dè nì sinn leis a' bhèibidh greannach? Dè nì sinn leis a' bhèibidh greannach tràth sa mhadainn? A bheil sibh a' faireachdainn làidir, Mummies is Daddies? Suas, suas, suas dhan àird, suas, suas, suas dhan àird, suas, suas, suas dhan àird tràth sa mhadainn. Buail, buail, buail do bhoisean, buail, buail, buail do bhoisean, buail, buail, buail do bhoisean tràth sa mhadainn. Agus ma tha sibh còmhla ri daoine eile, faodaidh sibh jiggle aig mionach a h-uile duine eile cuideachd. Jiggle, jiggle, jiggle do mhionach, jiggle, jiggle, jiggle do mhionach, jiggle, jiggle, jiggle do mhionach tràth sa mhadainn. Math dha-rìribh, 's e, tha math sin. Feumaidh sinn cuideachd a ràdh halò ri Coinneach agus Eilidh air a' Bhac, agus tha coltas ann gu bheil madainn gu math fliuch air a' Bhac cuideachd, agus Anna agus Ailsa, tha mi a' smaoineachadh gur ann às an Rubha a tha sibhse, madainn mhath dhuibhse, agus cuideachd madainn mhath dha teaghlach Charlie. Dè mar a tha a h-uile duine an-diugh? Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu dòigheil. Math dha-rìribh. A-nis, tha mi a' dol a chur Bookbug gu aodaibh. Sìos an sin, gu math faiceallach. Agus ma tha plaide agaibh, thoiribh a-mach am plaide. 'S a' coimhead cho gleansach 's a tha seo, agus tha seo an nì a bha coltach ris a' bhùrn, nach eil? Tha e gorm, 's tha e gleansach, a' gluasad. Nise, ma tha sibh eòlach air rudeigin a tha às a' Bheurla, ach bidh sinne ga sheinn às a' Ghàidhlig, bidh sinne a' seinn Iomar, iomar, iomar am bàta. Am bi sibhse a' seinn sin cuideachd? Bidh sinne a' seinn Iomar, iomar, iomar am bàt' gu socair anns an t-sruth. Tha sinn sona, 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 tha sinn sona an-diugh. Iomar, iomar, iomar am bàt' gu socair sìos an t-sruth. Is ma chì thu crogall mòr, feuch gun leig thu sgreuch. Ah! Robh Mummies agus Daddies an dùil ris an sgreuch a bha siud? Feumaidh mise sgreuch a h-uile duine a chluinntinn an seo. Cuimhnich gu bheil mise airson guthan mòr àrd a chluinntinn, leis gu bheil mi cho fada air falbh bhuaibh. Nì sinn sin a-rithist. Iomar, iomar, iomar am bàt' gu socair sìos an t-sruth. Tha sinn sona, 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 tha sinn sona an-diugh. Iomar, iomar, iomar am bàt' gu socair sìos an t-sruth. Is ma chì thu crogall mòr, feuch gun leig thu sgreuch. Ah! Ò, mo chreach-sa thàinig, tha crogall cho eagalach, nach eil? Gu fortanach, chan fhaca mise crogall ann an Tolastadh a' Chaolais fhathast. Am faca sibhse crogall far a bheil sibhse? A bheil crogall air cùlaibh an t-sòfa? No coimhead a-steach air an uinneag? Tha mi an dòchas nach eil. Madainn mhath dha Donnie agus Innes, tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math an-diugh. Nì sinn sin aon uair eile. Iomar, iomar, iomar gu socair sìos an t-sruth. Tha sinn sona, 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 tha sinn sona an-diugh. Iomar, iomar, iomar am bàt' gu socair sìos an t-sruth. Is ma chì thu crogall mòr, feuch gun leig thu sgreuch. Ah! Ò, mo chreach, chuala mise sgreuchan mòr, mòr eagalach an sin, nach sibh a tha math? Tha sibh dha-rìribh nur dùisg an-diugh, nach eil? Agus madainn mhath dha Kate Anna agus Hannah ann an Suain a' Bhost, tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math an-diugh cuideachd. Nis, nuair a bhios sinne a' dol dha na sgoiltean-àraich an seo, bidh an ath òran a' còrdadh ri daoine, agus tha iad math, math air a bhith ga sheinn còmhla rium, 's tha mi an dòchas gum bi sibhse cuideachd. Bidh sinn a' dol. Roly poly, roly poly, suas, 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 suas. Ò, càit an deach sibh? Roly poly, roly poly, sìos, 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 sìos. Roly poly, roly poly, a-mach 's a-mach 's a-mach 's a-mach. Roly poly, roly poly, a-steach 's a-steach 's a-steach 's a-steach. Agus ma tha Mamaidhs agus Dadaidhs gar cuideachadh leis a' phlaide, faodaidh sibhse a dhol fon a' phlaide agus tachraidh rudeigin uabhasach èibhinn ri falt an duine. Roly poly, roly poly, suas, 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 suas. Càit a bheil sibh? Roly poly, roly poly, sìos, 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 sìos. Roly poly, roly poly, a-mach 's a-mach 's a-mach 's a-mach. Roly poly, a-steach 's a-steach 's a-steach 's a-steach. Agus nì sinn sin aon uair eile. Roly poly, roly poly, suas, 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 suas. Roly poly, roly poly, sìos, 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 sìos. Ò, mo chreach, m' fhalt! Roly poly, roly poly, a-mach 's a-mach 's a-mach 's a-mach. Roly poly, roly poly, a-steach 's a-steach 's a-steach 's a-steach. Math dha-rìribh, ma bha sibh ag èisteachd 's gun robh sibh a' seinn còmhla rium, ma tha sibh eòlach air an òran sin, tha mi cinnteach gun robh a h-uile duine agaibh a' seinn. Math dha-rìribh. A-nis bidh sinn a' cur air falbh a' phlaide, agus tha sinn a' dol a dh'èisteachd, a tha mise a' dol a leughadh sgeulachd dhuibh. A-nis, nan dèanainn seo, dè bhiodh sibh a' smaoineachadh an creutair, am beathach a tha mi a' dèanamh? Tha sibh ceart, crùbag. Agus càit am bi crùbag a' fuireach? Bidh crùbag a' fuireach anns a' mhuir, nach bi? Mar sin, an leabhar a tha sinn a' dol a leughadh, Cric Crac Crùbag. A-nis, tha mi an dòchas gu bheil sibh suidhe stòlda, agus gu bheil Mamaidhs is Dadaidhs còmhla ribh gar cumail socair cuideachd. Ma shuidheas sinn sìos gu socair, gheibh sinn air seo a leughadh còmhla. Seo agaibh Cric Crac Crùbag le Tim Hopgood. Bha crùbag ann uaireigin a bha a' fuireach fo chlach ann an lòn air a' chladach. Lòn glan brèagha a bh' ann, làn dhathan, le sligean de gach seòrsa. Feamainn gu leòr, èisg bheaga bhòidheach sgiobalta luath a' snàmh mun cuairt. Ach dh'fhàs a' chrùbag sgìth dhan an lòn. "An cuan mòr gorm," ars ise, "sin an àite dhòmhsa." 'S a-mach leatha, crùbagach gu taobh, cric crac cuairt. A-nis, uair sam bith a chluinneas sibhse cric crac, bidh sinn a' dol cric crac, cric crac. Ò, math dha-rìribh. Cric crac, ghabh i seachad air aon fhaoileag a bha a' sporragail air bàrr creige. Cric crac, seachad air dà ròn ghlas a bha nan cadal anns a' ghrèin. Cric crac, seachad air trì crosgain bhiorach thiorm air an tràigh. Cric crac, splash! Siud i crùbagach gu taobh dhan a' chuan mhòr ghorm. Stad a' chrùbag bheag agus ghabh i sùil mun cuairt. Chunnaic i ceithir ochd-chasach èibhinn a' smèideadh san uisge, agus còig muir-tiachd a' dannsa suas agus sìos. Cric crùbag, seachad air sia turtaran a-null 's a-nall a' turtalaich. Agus seachd eich-mhara stobach strùpach a' plumadaich. Shuidh a' chrùbag bheag ri taobh fheamainn a' faicinn sgaoth èisg. Bha ochd ann gu lèir, a' falbh 's a' tighinn. "Tha an cuan mòr gorm," ars ise rithe fhèin, "mìorbhaileach, dìreach mìorbhaileach, na chì thu ann." An uair sin, faisg air grunnd na mara, dh'fhàs an t-uisge fuar agus dorch. Cric crac, cric crac, gu socair seachad air seachd seilchichean. Naoi dhiubh, gabh mo leisgeul, mo chreach, shìos an siud cho sàmhach. Mu dheireadh thall, cric crac, stad i. "Gu sealladh orm," ars ise rithe fhèin, "cha tèid mise nas fhaide." Ach an ceann greis, chuimhnich i air an lòn air a' chladach, na sligean agus am feamainn a bh' ann, agus na h-èisg bheaga bhòidheach a' snàmh mun cuairt. "Tha an cuan mòr gorm glè mhath," ars ise rithe fhèin, "ach feumaidh mise a-nis a dhol cric crac dhachaigh." Agus ga leantainn air an t-slighe, bha 10 crùbagan beaga bìodach, 's iad a' coiseachd cric crac crùbagach gu taobh, dìreach mar am mamaidh. Cric crac, cric crac, cric crac. Seo a-nis, siud agaibh Cric Crac Crùbag. Tapadh leibh airson a bhith ag èisteachd. A-nis, airson an ath òran a tha mise a' dol a sheinn dhuibh, tha mise gu bhith a' cleachdadh ainmean a h-uile duine a tha ag èisteachd. Nise, abair gu bheil tòrr mòr a-staigh againn an-diugh. Ma bhios sibh a' cluich le bàtaichean anns a' bhad nuair a bhios sibh an sìos, tha bàta agamsa, a bheil bàta agaibhse? Agus dè bhios bàta a' dèanamh? Bidh bàta a' seòladh air a' chuan. A-nis, tha halò beag no dhà eile agamsa ri ràdh. Tha sinn ag ràdh halò ri Eva agus Archie. Halò Eva is Archie, madainn mhath. Agus tha sinn cuideachd ag ràdh halò ri Amelie. Madainn mhath, Amelie. Agus Christopher agus Elsie cuideachd. Halò. Agus James agus Isla. Abair gu bheil sluagh againn ag èisteachd an-diugh. A-nis, nuair a bhios bàta a' seòladh air a' chuan, cò bhios ga stiùireadh? Tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, is e a bhios ga stiùireadh. Tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, is Eilidh Ruairidh ga stiùireadh. Tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, is Lachlann 's Calum Murdo ga stiùireadh. Tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, is Coinneach 's Eilidh ga stiùireadh. Tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, is Anna 's Ailsa ga stiùireadh. Tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, 's na Charlies ga stiùireadh. Tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, is Donnie 's Innes ga stiùireadh. Tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, is Kate, Donna 's Hannah ga stiùireadh. Tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, is Eva 's Archie ga stiùireadh. Tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, agus Amelie ga stiùireadh. Tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, is Christopher Shelsley ga stiùireadh. Tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, is James is Isla ga stiùireadh. Agus aon uair eile. Tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, is Katie is Lexi ga stiùireadh. Aon uair eile. Tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, tha bàta a' seòladh air a' chuan, is Alasdair ga stiùireadh. Siubhal, ubhal, lady-um, siubhal, ubhal, lady-um, siubhal, ubhal, lady-um, siubhal anns an fhearann. Siubhal, ubhal, lady-um, siubhal, ubhal, lady-um, siubhal, ubhal, lady-um, siubhal anns an fhearann. Math dha-rìribh! Abair gun robh sgiobair math againne an-diugh le bhith a' seòladh air bàtaichean air a' chuan. Math dha-rìribh! A-nis, tha caraid bheag eile agamsa an seo. Can halò, seo agaibh èisg bheag. Agus dè bhios sinn ag ràdh ri èisg bheag? Tha òran a bhios sinne a' seinn dhan an èisg bheag. 'S tha sinn a' dol a dh'fhaighinn a-mach càit an robh e, dè bhios e ag ithe, agus càit a bheil e a' fuireach. Èisg bheag, èisg bheag, nach tu tha math air snàmh, gu dearbh feumaidh mise sin, oir bidh mi a' snàmh gu bràth. Èisg bheag, èisg bheag, am faigh thu idir sgìth? Chan eil, chan eil, chan eil, chan eil, cha chùm mi air tìr. Èisg bheag, èisg bheag, càit a bheil do dhachaigh? Tha mo dhachaigh anns a' chuan, mìle a-mach on chladach. Èisg bheag, èisg bheag, dè dh'ith thu an-diugh? Odaichean is bòinteagan is modal anns an t-sruth. Seo a-nis, siud agaibh an t-òran mu dheidhinn an èisg bhig. A-nise, airson an ath òran a tha sinn a' dol a dhèanamh còmhla, feumaidh sibh beagan gluasad a dhèanamh agus a bhith gam chuideachadh. Bidh sinn a' seinn Cloinn an t-Àirnich, Cloinn an t-Àirnich, Èist, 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 èist. Seo an t-uisge a' tighinn, seo an t-uisge a' tighinn. Bidh sinn fliuch, bidh sinn fliuch. Nì sinn sin a-rithist. Cloinn an t-Àirnich, Cloinn an t-Àirnich, èist, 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 èist. Seo an t-uisge a' tighinn, seo an t-uisge a' tighinn. Bidh sinn fliuch, bidh sinn fliuch. Agus tha fonn aig an seo cuideachd. Cloinn an t-Àirnich, Cloinn an t-Àirnich, èist, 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 èist. Seo an t-uisge a' tighinn, seo an t-uisge a' tighinn. Bidh sinn fliuch, bidh sinn fliuch. A bheil mi gur cluinntinn a' seinn? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil, abair gu bheil tòrr guthan againn anns an rùm an-diugh bho fad is farsaing. Tha sinn a' dol a sheinn a-rithist. Cloinn an t-Àirnich, Cloinn an t-Àirnich, èist, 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 èist. Seo an t-uisge a' tighinn, seo an t-uisge a' tighinn. Bidh sinn fliuch, bidh sinn fliuch. Agus aon uair eile. Cloinn an t-Àirnich, Cloinn an t-Àirnich, èist, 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 èist. Seo an t-uisge a' tighinn, seo an t-uisge a' tighinn. Bidh sinn fliuch, bidh sinn fliuch. Math dha-rìribh, tha sibh cho math air seo. A bheil sibh cadalach fhathast? A bheil sibh ag iarraidh norrag a ghabhail fhathast? Uill, mar an aimsir dhan an t-seisean mar as trice bidh mise a' gabhail norrag. A-nis, a bheil cuimhne agaibh dè bha sinn a' seinn aig deireadh an t-seisein? Bha sinn a' seinn mu dheidhinn an rionnag bheag. Priob, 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 rionnag bheag. Saoil a-nis cò thu no dè, shuas os cionn an t-saoghail gu lèir, 's tu mar ghrìogag anns an speur. Priob, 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 rionnag bheag. Saoil a-nis cò thu no dè. Math dha-rìribh. A bheil sinn a' dol a sheinn a-rithist, ach cho socair, cho sàmhach 's as urrainn dhuibh? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil. Priob, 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 rionnag bheag. Saoil a-nis cò thu no dè, shuas os cionn an t-saoghail gu lèir, 's tu mar ghrìogag anns an speur. Bha Bookbug a' srann, a' srann aig Bookbug. Gabh mo leisgeul, thuit mise nam chadal. Tha mi cho duilich, ach bha sibh dìreach cho math air seinn, 's gun robh e dìreach àlainn. Ò, bha siud cho snog. Uill, tha mi duilich, a chlann a tha air tighinn a-steach bho air feadh na dùthcha a rèir coltais. Tha e air a bhith cho math a bhith còmhla ribh an-diugh, mo thaing dhuibh uile airson a thighinn a-steach a dh'èisteachd rinn. Agus cuimhnichibh, mura h-eil sibh deiseil le Bookbug dìreach fhathast, tha Lindy gu bhith ann ann an 7:15, aig 11:15. Agus ma tha sibh gu bhith aig seisean Lindy, feumaidh sibh pàipear-naidheachd no pàipear a bhios sibh a' cur air preusant a bhith agaibh, agus chì sibh carson an uair sin. A-nis, tha sinn a' dol a dhèanamh an rud a rinn sinn nuair a thòisich sinn an-diugh sa mhadainn. Cuimhnichibh, tha sinn a' dol mar seo. Agus a' bualadh ar boisean. Agus bidh sinn a' seinn. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gun robh sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. A-nis, tha fios agam a h-uile duine a tha a-staigh an seo fuaim beagan nas àirde na sin a dhèanamh. Nì sinn sin aon uair eile cho àrd 's as urrainn dhuibh. Glè mhath. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gun robh sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Math dha-rìribh! Faodaidh sibh a-nis beagan juice a ghabhail no briosgaid no ge bith dè bhios mamaidhs is dadaidhs a' gabhail cuideachd, tè no cofaidh, no rudeigin beagan nas làidire. Faodaidh sibh sin a dhèanamh an-dràsta, gus an dèidh 11:15 nuair a bhios Lindy againn. Madainn mhath, 's tapadh leibhse airson tighinn. Tìoraidh, tìoraidh.